Kuntu ami khan short clip tu dikhise, etu Israel jaga te etu ekdum viral hoi kene etu ja laga ase. Kunba tu huni thakibo, kunba tu najanibo, etu karne moi ki jane yate alop kotha kune jabole mon ase. Ami khan kotha te naja agete kiman jon ami khan laga etia kotha kura te huni dibole ahise, sob manu ke welcome kuri ase. Ami khan etu te tu moi short clip dikha tu moi last te kobole moi apnan ke dikhai di ase. Apnan mon te rakhibole karne moi akha kuri ase de. Aji ami khan laga kotha, Isor laga icha te thaka manu tu hoile tu jinda thakibo. Yate ami khan alop kotha kune jabole mon ase. Romans chapter 8 verse 10 te ami khan safa pra janibole pari ase. Ami khan etu laga ghao tu hoile tu, etu tu pap laga ase. Ami khan etu hari jaile bi, etu ami khan manu laga jiwan te muria laga dunia hoa nimite, ami khan muri jai thakile bi, atma tu jinda thakibo koise de. Atma tu jinda thakibo. Etu bi duita kotha ase. Kile kole ami khan kali porson kotha koa time te atma aro mangso muria laga etu kunba ami khan la majo te bi huti thaka nimite etu kobole ase de. Yate kile kole ami khan laga ghao tu hoile tu pap laga hoa pra ami khan Isor laga age te moi bhal kam kuribo, etu kuribo koi. Hoile bi ami khan minute second bithor te bi ami khan galti hoi jai. Hoile bi apuni alop hoile bi Isor nimite bhal kam kurine thakile, apni laga ghao muri jaile bi atma tu jinda thakibo. Aro ami khan atma jinda hobo. Sob etu ami khan koi thake biswasi manu khan. Sob manu moribo aro jinda hobo, jia hobo na judgment te ami khan jabo. Bhal kam kura manu bhal Jehovah Jisu Krista ke log kuribo. Kintu apuni moi jinda thaka din te apuni Isor laga icha te thaka nai koile, etu he ase ami khan hodai juli thakibole laga. Etu tu hoile tu mura laga rasta hoi jaise. Kintu ami khan Isor laga icha te thakise koile, ami khan Bible te jana nishina, ghao mangso muri jaile bi atma tu jinda thakibo. Etu ami khan bhal pra yate janibole pari ase. John chapter 11 verse 25 te, ami tu hi jiwan ase aro jinda kuri de. Kun ami laga icha te muri jaise, etu khan tu hoile tu jinda hobo. Aro etu ami khan yate bi bhal pra janibole pari ase. Aro ami khan harabole laga tu kotha tu bishi jaga te Jisu pra tai koi kena rakha ami khan janibole pari ase. Luke chapter 17 verse 33. Kun nijor laga jiwan ke labh pabole karne, aram pabole karne bisari thakibo, etu khan tu hoile tu hari jabo. Etu pura puri hari jabo koi ase de. Kintu moi nimite kun jiwan dise, etu khan tu hoile tu ek din tai khan tu aro atma shanti ananda pabo. Ami khan aro yate Luke te bi ami khan dikhibole pari ase. Ami khan Isor laga morom icha te thakile kiman bi dunia te thaka din bi khushi ase. Ami khan yate muri jaile bi aro jinda hobo koi kene ami khan janibole pari ase. Ami khan etu gala jiria etu laga tu hoile tu bishi etu Noah laga time te hoile bi kuntu pani tu sukishe na suka nai koi kene jai kene etu sabi dunia tu sukishe na suka nai koi kene groh ke bi pathaishe. Patha tu hoile tu gala jiria. Moi apni khan ke dikhai dia ase side te. Etu tu hoile ketia jaise, etu manu khan tu hoile tu Noah laga time te bishi manu etu dunia etu safa kura nimite, manu bishi mura nimite, etu gala jiria tu hoile tu ami khan etu jil jiria, etu Bible te, Nagamese Bible te enika likha na, jil jiria tu hoile tu manu laga ghao mangso hi khai thakine tai aro back aha nai. Hoile bi aro dusra laga jiria pathaise, etu tu hoile tu kuntu chapra khan suki kene thaka anise. Oh, etu tu hoile tu dunia tu hoile tu etia tu suki jaise koi kene ami khan Noah laga time laga etu ami khan bhal para janibole pari ase. Kali porson Israel jaga te kinika etu gala jiria tu hoile tu etu jaise, sob manu etu laga kotha koa huni thakibo. Etu kali porson hoa laga ase. Etu moi dikhia, moi apni khan ke etu koi ase. Aro etu tu hoile tu Bible te thaka ami khan janibole pari ase. Matthew chapter 24 verse 28 te, kuch jaga te manu laga mura jaga ase. Yate jil jiria, gala jiria, etu tu hoile tu mangso khai kene etu jama thakibo koi kene ami khan yate Bible te jani bole pari ase. Luke chapter 17 verse 37 te bi etu mura jaga te etu hi, etu gala chiria tu thakibo, etu koi kene ase. Jisu tai dunia te ahi kene bishi bhag tu hoile tu example koa laga bi bishi ase. Tulona kuri kene etu laga ghas, etu laga enika hobo, enika hobo, etu koi kene ase. Hoi, etu gala chiria, jil chiria, etu tu hoile tu Israel jaga te etu cover kuri kene thaka bishi viral kuri kene etu Bible laga kotha te mention kuri kene koa ami khan bishi laga channel te bi huni thakibo, aro nahuna khan nimite enika bishi koise de, etu bi koi dia ase. Aji ami khan buji bole mon thaka tu hoile tu gala chiria tu hoile tu mura mangso khai, etu koise de. Hoi, koa nishina Bible te thaka tu hoile tu, etu tu hoile tu bishi deep tai laga kotha khan tu. Manu buji bole napara, ki laga matlab koi ase koi kene, tai laga disciple khan pra bi tai ke hudia bishi thakishe. Ami khan Bible sa manu jani ase. Aji ami laga mon te bishi kotha kura tu moi apni khan ke kobole mon ase. Etu gala chiria tu hoile mura laga dead body etu khai koa tu hoile. Ki ase? Etu chiria tu hoile tu safa nohoa laga ami khan jani bole pari ase. Etu gao mangso buja, etu ki ki ase, etu letera khai tai. Etu nishina etia dunia te morom thanda hoi kene jai ase. Soitan laga raj hoa laga din, time, somoi ami khan dikhi bole pari ase. Etu gala chiria ki tu ase. Etia tu hoile tu bia laga atma, etia tu hoile tu suru hoi kene asurit asurit kam kuri ase de. Etu ki ke mura ke khabole ahi ase? Aji ami khan buji bole mon thaka tu, moi laga mon te bishi kotha kura ekta. Isor laga icha te thaka nai koile, etu chiria pra, etu mangso kha nishina, Isor laga khushi te apni moi thaki bole para nai koile, etu chiria nishinai bia la atma tu ahi jai ase de. Hoi, age te koa nishina, etu mura laga, etu mangso kha laga ekta chiria hoa nishina. Atma te mura khan ke aji kobole mon thaka tu moi. Atma te muri ja, Isor laga morom tu ki tu ase najana manu khan ke bia atma tu thoka bole. Hoi, Isor laga icha te thaka manu khan ke bi thokabo, Bible te koi kene ase de. Hoile bi aji ami khan jani bole para tu hoile tu, bia laga atma tu hoile tu, etu chiria nishina manu khan ke Bible laga proof dikha bole kuri ase. Hoile bi dusra Bible te koa tu Soitan laga etu raj ekta hobo, ek time hobo. Bia atma ekdom asurit kam kuribo. Etu koa nishina, etu gala chiria tu hoile tu, ami khan buji bole mon thaka tu, bia atma pra etu cover kuri kena aha laga ami khan jani bole pari ase de. Gala chiria tu hoile tu dead body khai. Etu nishina Isor karne apni jinda thaka nai koile, Isor morom apni moi laga jiwan te thaka nai koile tu murai ase tu. Ji hoile bi etu laga chiria pra apni jinda thakile bi ap laga etu atma tu muri kene thaka ke kamuri ase de, aro khai ase de, aro loss hoi ase de. Ami khan age te Bible jana tu hoile tu, tai laga icha te thaka manu khan tu jinda thakibo. Safa pra ami khan koi kene thaka jani bole pari ase. Etu karne aji moi apni khan logote bishi jana manu nishina, bishi buja nishina enika bi koi ase naki? Hoile bi apni bi ekbar bhabna kuri bole, moi etu bishi ami laga mon te kotha thakishe. Aro moi age te koa na ekjon manu bi comment te moi ke koishe, mangso aro atma muria laga kobi koine. Oi, etia moi etu laga answer etu ulai kene ani kene kobole mon thaka tu hoile tu, etu gala chiria tu hoile tu, etia tu hoile tu ami khan manu murishe koile phat phat coffin te logai de. Tai ke etu mangso khabole laga rasta nai de. Ami khan jani bole pari ase. Ami khan morishe koile ini philai naki? Ami khan bhal pra logai de. Hoile bi kile etu gala laga chiria tu namishe? Koa matlab tu hoile tu ami khan yate Bible te jana tu mura jaga te ahe. Etia tu hoile tu Isor phale biswasi manu komjor hoi ase de. Etu dead body ke khabole, etu atma ke loss hoa khan ke, etu ke loss aro kuribole, etu ami khan ke sign dikhai dia ami khan jani bole pari ase de. Etu karne aji kiman jon etu kotha huni ase, ami khan atma te jinda hobole karne Christian kuri ase. Apni ke bhal bi kobo, bia bi kobo, hoile bi ami khan Bible te jana nishina, apni laga cross laga hisab pra, moi laga cross laga hisab pra, ami khan porikha temptation tu bishi ase de. Itia atma ke murai dibole bishi jaga te kam kuri ase. Hoile bi ami khan Bible te janibole para nishina, ami khan nijor nijor laga cross buki kene, etu gala jiria pra apni laga atma ke loss nakuribole karne, atma muria laga, etu bia laga rasta te thokai kene, ja laga rasta te, aro bi etu gala jiria pra apni ke guide nakuribole karne, ami khan Isor laga icha te thakibole pratna kuri thakibo de, koi kene etu share kuri dia ase. Kiman jon first to last tak ami khan jia laga rasta te koi kene rakha jinda laga kotha first to last tak huni dishe, sob manu ke thank you. Ami khan bhal thakena aro next video te log kuribo.